Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, añára din beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, kintu bái, aijjar hóbor ibá last-ottún ei zong ibá zoriya faida beci háttú ódde. Ibá dahái dim bái. Toi házir fura cúrur report ziyán dekór yían óilde. Toi Iranor foreign minister zibá asé, ibár torfóttu hoiyé dé cúkuriya. CENTCOM hoiyé zibá Middle East or mazé military asé, Amerikar soldier asé, ibár guñça military nam óilde CENTCOM. Toi CENTCOM ókkol mane ki gorédde? Mane estemal gorédde, mane elaka dec ókkol ziín asé, íinor mazé HIMARS er hodin ki asé, mane system asé, radar ín asé dé, mane deké dé, detect gorí fare dé, ílla hodin system asé. Hóde íin CENTCOM e ete facor dec ókkolor mazé endilla tainat gorédde, anédde, yíanolla bóli cúkuriya Amerikar CENTCOM ore. En hoiyé, en hoiyóre baade hóde lamattú, hóde honikka hóde añáráre ki gorí nofaribá, añáráre last-ottu zaiyóre añára hóraf ói nofaribá, honikka añáráre last-ottu zaiyóre hóraf ói nofaribá. Zodi se añára zodi añárar takotwar mizail ókkol ziín asé, íin loiyóre mariyóre system íinoré borbad di félai, étun mazé honikka añáráre cíkayot gorí nofaribá. Hon hóde bái, cúkuriya zanaiyóre hóde, cúkuriya hóde, ziín CENTCOM e ziín ki ókkol aner, ba HIMARS er ziín ki system ókkol asé, íin aner, ar elakar dec ókkolor mazé. Toi cúkuriya, kintu añáráre cíkayot gorí nofaribá, zodi se añárar takotwar mizail ókkol mari zodi ei system íinoré zodi tobah gorí félai, étun añáráre honikka cíkayot gorí nofaribá. Toi bái, buzá sar de no, elakar dec ókkol bái zaga der barbar. Yián ekkán sobse dhoóñr hotá. Arob dec ókkole fottí ekbar zaga der. Toi bái, añí foila video zibá upload goijjí, ibár mazé France or torfóttu kibábe ei zong or mazé join óibolla bóli kucíc gorí, kessú report mazé join ói giyé hoiyóre hoór, toi onora video sailé buzí faribá. Toi házir Hizbullah group e Israel ore lagatar hamla gorí, Hizbullah group e beci beci kamiyabir sáte hamla goijjé. Toi bái, hamla kiyór uore goijjé hoilé bái, onora saiyo. Ziín radar asé, íinoré Hizbullah group e lamba dure zade endilla, mane durottu ai de mizail ókkole detect gorí fare de radar ziín asé Hizbullah group or, íinoré hamla gorí, mizail hamla gorí bái, tobah gorí félaiye bái Hizbullah group e. Beci dhoóñr kamiyabi. Radar ziín asé bái, íin decór hodún suk, decór suk, decór border hañsat buá goráile fura durottu mizail dot fade endilla hodún jinis. Toi bái, hás gorí óre Iranor torfóttu óilla Jordanor mazé elak elak zagar mazé endilla beca beci endilla radar ókkol tobah gorí félaiye, beci kimoti endilla Hizbullah group e háziri. Ehón Israelor bútore endilla target gorí hamla goron ze radar ziín, radar uggwar site borbad de félaiye hoiyóre report or mazé lekó, añára radar asé, Iranor sói sói mazé download gorí óre. Toi bái, hás gorí óre Iranor torfóttu óilla Bahrainor ekkán building or mazé drone loi hamla goijjé. Onora só, ekkán building or sáf gorí drone zaiyóre bari hái de yián dahá giyé. Toi building yiánot kiyólla hamla goijjé hoilé yián ekkán hotel, hotel yiánor mazé endilla Amerikar dhoóñr dhoóñr officer ókkol boiyóre hána fina há ar endilla mocuwara ókkol gorí de endilla building óit fare en gorí report or mazé hoiyé. Kintu bái, yián honó guarantee no. Kintu Iran hamla gorónor zoriya Iran drone zaiyóre onora só building or mazé bari hái de sóbi mazé sáf gorí dahá zar, video bútore screenshot gorí añí sóbi só report só loi de. Buijjó niya? Toi lagatar Arob decor uore hamla gorát asé Iran. Toi bái, sirif Bahrainor mazé no, endilla Irakor mazé yó Amerikar base asé de zagar mazé endilla Iranor torfóttu hamla goijjé. Onora dóla gorí dekó de yián óilde oinua ódode. Durottu video goijjé, se fai dur kiyá no óiye de, kintu onora só Iran military monitor tarár torfóttu nize bade hoiyé de añára mane endilla Irakor mazé yó Northern elakar mazé hamla goijjé en hoiyóre bái, endilla IRGC torfóttu hoiyé, házir sóbir mazé cúndor gorí dahá zar. Ze video accíl de, endilla CC camera video accíl de. Toi bái, hás gorí óre ei sóbir mazé onora kéyal gorí saiba, hás gorí Israelor defense system ziín asé bái, fol ói giyé bái. Israelor uore hamla goijjé. Ki goijjé de? Israelor uore direct hamla goijjé de, ubaloi re. Ziba cluster bomb asé, ibá hamla goijjé, warhead uggwá 1 ton bóle bái. Endilla hamla goijjé. Israelor defense system ziín asé bái, fol ói zagói. Kiyólla hoilé uggwá mazé de uggwá mizail zodi aiyóre kúli zagói de óile fol ói zagói bái. Uggwá drone ore maribálla bóli, uggwá mizail ore maribálla bóli, ziín 20,000 tikka drone, íinore maribálla bóli Israele direct duwá tinnúa direct defense system or ze rocket asé, íin sári di féla bái. Duwá tinnúa zodi sári di dile, drone ore thíki féle to 20,000 tikka borbad Iranor. Kintu thíki no fare dóri yó giyói guna 3 million, 4 million dóri hísab goille 8, 10 million zagói. Endilla thíki no faillé yó 10 million zagói, thíki faillé yó 10 million zagói. Toi uggwá drone or fisé 10 million tiya zagói de, 20,000 tiyar fisé 10 million tiya zagói. Toi bái, házir hotornak gunari. Onora dekó de tinnúa, dekó de tinnúa sáijje de bái. Tinnúa kuman sáijje de. Toi zine zine beca beci Amerika zara to tiya foicá luksan ar interceptor zine asé homi zargói, engori report or mazé lok faiyé. Toi bái, házir Israel Amerikaye dawa gorí de, añára hóde Iranor defense system hótom gorí di, añára missile system hótom gorí di, drone hótom gorí di, kintu bái, onora só aijjó foijjonto Iranor torfóttu jari goijjé de video onora só minute second ot asé, añí screenshot loi de, aijjó foijjonto MQ-9 drone zine asé endilla duwá foijjonto MQ-9 drone ziín asé, íinore Iranor torfóttu defense system loi mari félai di faribo, Irane dawa goijjé. Dawa goijjé, direct sobut dahá zar bái, onora só target goijjé, buijjó né? Te kintu uçá Israel de Amerika boyan dóilla, kintu eçé Irane kélar dar dóilla. Beci hotornak kélar, alhamdulillah, beca beci kamiyabir sáte ór. Supreme leader basi félaiye, onora to hoi faro. Buijjó né? Toi aró cúndor supreme leader basi elan gorí félaiye, bála óibo, kiyólla hoilé decór manúic zeton maze supreme leader or uore giya goré, mane ekkán diyan táke, kiyólla, mesalan ek decór maze prime minister or átot ma power táke dile prime minister or uore decór maincór diyan táke, president or átot ma power táke dile president or átot ma diyan táke. Toi ze decór maze supreme leader or átot ma power asé, te decór maze hámaká maincé supreme leader saibo, matá nai fán laibo itarattu, ei saiba elan gorí félaiye, diyan beci bála óiye. Toi en házir kessú hámla óiye faillé Israel ar kessú foronor zoriya onora sóiya kuthá ekkán dekó diya. Yián lama maze ar ora to kuthá arekkán asé, yián sóiya lama ola giya dekó ra, fesa dekó diya, iín de kuthá banga ókkol. Yián hámla báin, mizal zodi, illa fañs sót báin, duwa zodi kamiyabir sáte foron no báin, beci dhoóñr luksan ói Israel. Kiyólla hoilé Iranor mizail báin, cóñço moñço mizail no. Drone cóñço de. Drone osta de, kintu mizail zin asé báin, beci hotornak báin. Eggúa warhead, bout dhoóñr dhoóñr warhead ín. Uggúa foile ekkore bout tiyan luksan ói zagói, bout tobah ói zagói. Toi en házir Israel de Amerika miliyóre duniyai statement jari goijjé, añára hoó de duniyai bout kessú maze, añára mani hoó de already bout kessú maze, bout rastar maze ziti giyí goi, kintu aró bout kessú zitibar asé. Mane aijjó foijjonto borabor zeddúr zita fare eddúr no ziti. Hone hoó de Israel Amerikar nizor gale accept gore de. Añára hoó de bout kessú zagar maze zitti, kintu aró bout kessú zitibar asé no ziti. Toi onora ki bafo zitte? Bilkul no ziti. E hotá yián honótte raká no zaibo. Kiyólla hoilé Amerikar asól moksod de furussab no, asól moksod yián ki? Iran rejimore céc gora. Amerika Israel miliyóre Iran supreme leader hámla gorí, ítara tháijjil de kéla hótom, supreme leader céc, kéla céc. Kintu báin ítara to hoi no fare supreme leader céc óile kéla cúru diyan. Zindagi onora dekór, supreme leader céc, kéla cúru. Buijjó né? Aijja fura duniyair maze luksan ór, fura duniyair maze luksan ór de. Hondilla luksan ór de onora aró hoiyum. Aró bout zoruri hóbor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé. Onora ahér foijjonto saiba. Toi en házir Iranor top commander or torfóttu hoiyé de, mani aiyér de dinor maze, muntu aiyér de kessú din, mani dinor maze, endilla telor price, endilla 150 dollar foijjonto óibo hoó de, 150 dollar hoilé, yar hoti, Indiar hoti óibo na, Bangladesh ma gura, 150 dollar hoilé to bout tiya ói zaibo. E dun tiya ek barrel tel foribo. Age 70 tiya accíl de bóle bái, 70 tiya na 60 tiya accíl de tel. Europe, America elakar maze ri, oinno zagar maze, kintu ehón hoó de 150 dollar, eddokottún baró beci tiya bari zaibo telor. Ziyán zira fura duniyaittú luksan óibo bái. Fura duniyair manúic ókkol luksan ór, fura duniyai ehón beca beci luksanor maze aró beci kiyólla hoilé telor zoriya. Ze dec ókkolottu bái ek din, dui din, tin din tel zoma táke, dec inor halot hóraf ói zargói, ze dec inor manúic ókkol lain dóijje tel loibo kinibolla buli, buijjó né? Beca beci luksan ór, onora to eçé dót faiba bout sarmottún, telor luksan hondilla buzó né, dót far. Buijjó né? Sirf onora thárodde ek zagat óibo, Amerika zagat luksan óibo enno. Iran ziba bon goijjé, 20% telore bon goijjé, fura duniyar 20% tel. Buijjó né? Zin Arob dec ókkolottu zedin tel nela asé, bekkín bon goijjé diya Irane. Ziyán zira fura duniyaittú luksan ór. Top commander ziba asé, íba hoó de, are bout kessú dam baribar asé telor, hoó de. Te iben házir Strait of Hormuz ziyán zaga asé, yián onora foila video mazé beca beci cúndor gorí boyan goijjí, yar bade onora só de Supreme Leader ze advisor asé, íba tara hoó de, ziyán honó security nai, honó security ere tái no faribo, honó security nai Strait of Hormuz ziyán asé yián. Te iben hotá yiánor hoónor moksod óilde kessú Europe dec ókkol, zendilla niki France, illa British, ar illa aró dec ókkole bái yián, illa dhoóñr dhoóñr dec ókkole, ítara miliyóre kucíc goittó sádde ki hoilé, ziyán entu Strait of Hormuz ot rasta asé, ziyánor uore Irane hámla gorér, e rasta yián ammá security diyóre, mesala tor helicopter dibo, endilla dhakottu ship dibo, endilla jahaz dibo, hámla zin fighter, endilla fight gorédde jahaz ókkol asé, ín dibo, drone, missile uñsi fare dilla jahaz asé, ín dibo, ín diba de ziyán tanker mane telor jahaz neledde asé, ínore security diyóre, endilla mane telor jahaz ínore nelaibálla buliyóre, endilla France, Europe or kessú dec ókkol zinottu beca beci luksan ókkol ór, ítara dekédde muúntu beca beci luksan óibo tel bondó rakédde óre, te mane bola zuri gorí Amerika, Europe miliyóre, entu tel ókkol nelaibálla buliyóre Strait of Hormuz ottún Iranor hámlar uñsi felaibo, jahaz ot foitto no dibo. Illa fun no fore fán gorí uñsi uñsi nelaibálla buliyóre kucíc gorér dua, ótolla buliyóre. Buijjó né bái, ziba Iranor security supreme leader advisor asé, ode asé, asé bái, supreme leader mara giyé advisor to asé, asé. Zibar bái fura ar uggwá supreme leader bono foijjonto ibar át ma gosái diye supreme leader ziba cóhid ói giyé bái. Buijjó né? Ibá uggwá boinné. Toi en boinné diya ki ki sole, yián hoi bútore hotá hon añí hoi no faijjum. Añí onorare dibar bontú ziyán hoi yián hoi dibo, buijjó né? Toi hono security nai, Strait of Hormuz ziyán zaga asé, yiánor mazé hono security nai, motolob añára ze hono time or mazé zar zubo goi, America Israel or link asé, hamla gorí di fele. America Israel or juain ore añárar uore luksan goródde óile dec yiánor uore añára hamla gorí, jaházor uore hamla goijjum. En hoi diba saf gorí hoi. Iran Supreme Leader advisor ziba asé, ibar torfóttu. Tobe háziri America Centcom, mane Americar military, illa Bahrain, illa háziri alok alok zagar mazé, illa mane zin ki ókkol asé Americar missile ókkol zin asé, missile or hát ókkol asé, ziba missile soli zai, zin bar hát zin asé, mane illa foijja lok fagil na Arob decor mazé mane háziri. Mane sirif base ore estemal goijje, zeno illa alok alok zagar yó America ye estemal goijje Arob decor Iranor uore direct missile hamla goribar lagi, mane meçittú ziba direct missile uçe ba buwai diye, ei missile hamla in goijje bái. Uottú fighter jet loi zaire goijje. Toi onora bafo, Arob dece bái aijjó foijjonto iskulor mazé 70 zon foijjonto maiyafuain mara giyé. Hono Arob dece en no hoódde America Israel ore, ziyán tuáñra goijjó iskulor hamla, yián golot. En hoibolla buli ekkán Arob dece asé muúntu no aiyé bái. Háziri foila report or mazé añí onora hoiyí, ziba Russiar foreign minister asé bái bái, Arob decore corom di, tuáñra aijjó foijjonto yiánor dóro hoódde niki en hoiyóre bái. Toi ekkán beci coromor hotá no na, ze Arob dec ókkolore Iran hoóde tuáñra zaga estemal goitté no do, ehón no dile ehón ar hamla no goijjum tuáñrar uore. Ehón zodi estemal goitté no do zaga, ehón hamla no goijjum. Kintu bái Arob dece sirif military base no estemal goitté de. Illa gura Arob decor elaka zaga de fele ehón ebar Amerikar illa hotel saileo Amerika, Israel e solar illa har ekkán zaga saile military base one, military base one ttu illa drone giya gerer, illa missile marer, rate missile or zaga diye. Mane mun mat fura mane Arob dec ókkolor zaga zin asé bái, Amerika de Israel or zaga dóri giyói. Noile onora uggwá bafo na, Amerikar base, Amerika zen mone hoó en gorer. Tobe háziri arekkán hóbor óilde, zin illa Europe or uggwá Islamic student asé bóle, mane Dairi Student Union hoóre, Europe Islamic Student Union, ziba asé bái, ibar torfóttu ziba Ayatollah giya asé, Mujtaba Khamenei asé. Te ibare bái, mane iba Supreme Leader boni de alabe tarar torfóttu mane ode congratulation zanai, mane oi diri. Mane tara yó ode ki goijje, support goijje ibare. Tobe háziri ore support goribo kiyólla hoile házir óile Supreme Leader or fua. Buijjó né, elomdar, hono aijje, hono aijje gatta balo uggwá, hono tiya garai de no, committee basiyore tiya garai de IRGC ibar hotare manibo hoiye, advisor ziba asé ibar torfóttu enan goijje, illa fura duniya mane otto fele ibar Supreme Leader den. Amerika Israel beca beci kucíc goijje, kintu bilkul nakam óiye. Supreme ehón fura duniyat asé, bout decot to kessú no hora, kintu Russia torfóttu dodi bari accept gori fele Supreme Leader, illa alok alok zin giya class student ókkol asé, tara do manir, Iranor manúic ókkole manir, Iranor IRGC manir, kintu baár decot to ar illa Russia bade, Russia China bade ar oinno dec ókkol asé, ibar Supreme Leader boni de, iyanor modde illa congratulation diye de dahá no za. Toi háziri onora report iyan hoi badiya telor moza hone lodde onora añí cúndor gori hoi. Toi háziri report iyan amar White House or torfóttu beci deri no, tobe report iyan jari goijje. White House óile Amerikar, iyan amar har ekkán boyan White House ottu de. Toi onora diyan tweet dekó, iyan White House Donald Trump hoódde, iyan maze hoódde mane Donald Trump or torfóttu hoódde añí hoódde bizete 2015 loti ore zente mane president bonni. Ette loti hoódde añí wada goijji de Iranore nuclear óiyo no diyum. Mane Iranore nuclear ola dec bointo no diyum hoiyóre añí yar ete wada goijji, te wada inore añí ya fura gori diye añí hoi Donald Trump or torfóttu hoi. Tobe onora bafo sai, hono ki wada goijje so na. Aijja ki fura goredde buijjó, halot hondilla hóraf ói giyé Amerika Israel or. Buijjó né, hoi Amerika hoódde añára kolfona eddo no gori. Añára kolfona eddo no gori de Irane Arob decor uore hamla goribo de iyan. Tobe háziri sóiyi. Ítara thaijje de Amerika bilkul kolfona eddo no gori fán. Arob decor uore hamla goribo de, Amerikar base or uore hamla goribo de. Ítara thaijje de mane añára ze Supreme Leader mari di Irane kessú mane illa Israel or uore hamla goribo, yar bade nizam mari zaibo. Ede makkala hotom, cylinder ói zaibo, nuclear illa uranium gosai di félaibo, bade Iran cylinder ói zaibo, en thaijje. Kintu bái bilkul iyan ur uore. Arob decor uore zodi hamla ókkol cúru goijje, bái Amerika fol ói giyé, sahab gori, añára are ki goijji, ki ór, en hoiyóre. Tobe bilkul uldo óiye, ziyan onora dekór. Tobe háziri fura gori, añí wada fura gori, enten hoiyóre, Iran hon nuclear bái niyaloti no banar, asé iyaye no banar, yar age iyaye no banar, Donald Trump 2015 to no banar, iyaye no banar. Iran bilkul nuclear no banar. Iranot uranium beci asé, thík asé, 60% uranium asé. Iran saile nuclear banai faribo, kintu uranium nai asé bana. Te Supreme Leader ekkán fotuwa accíl de, dila nuclear bananor zoriya beca beci manúic mara zaito, añára nuclear no banaim hoi ekkán fotuwa dil Supreme Leader. Te ziyanor zoriya bái IRGC ziba asé, ítara beca beci hoile Supreme Leader mani tuáñr fotuwa iyan cancel gori do. Te añára ki goijjum, nuclear banai félai. Te ehón añárattú nuclear nái de óileyo hámla gorer de, nuclear banaile keén, en hoilde diba. Te házir ere kessú bout report or mazé mazé zede Supreme Leader mara giyé, ói giyé goi. Yar bade beca beci report or mazé lok giyé de, hoóde Supreme Leader or fotuwa ziyan asé, Supreme Leader zeto mara giyé, ibar fotuwa ziyan asé, iyan cancel ói giyé goi. Te ehón añára ze hono time or mazé ki gorit fari, nuclear banait fari. Raciar torfóttun hotá iyan hoiyé, Raciaye hoiyé de hondilla hoilé, ehón elakar manúic ókkole, decor manúic ókkole Iranore hoibo nuclear banaibolla buli, kiyólla hoilé, nuclear no banaiyóre zodi iba jong ódde óile, nuclear no banaiyóre zodi eggúa manúic mara zadde óile, nuclear to banai félaile kene, banai bade mara zouk manúic ókkole, hoddé mani, tuáñr ekkán jinis tuñí sur no goró de, zodi tuáñre zodi mare de óile, bar bar fakka fakka tui sur goijjós, tui sur goijjós, mare de óile, to ekka sur goille kene? Ói fule maribo, yai maribo, yai fule to no gorí fiça hádde, yai to gorí fiça hádde. Bec kom nai, en hoitó sar de, buzó né? Te házir asól hotá iyan óilde bilkul sóhi. Hámaka nuclear no banai de, edin jong ódde óile, edin jong ódde óile, manúic ókkol luksan ódde óile, edin sis bisor luksan ódde óile. Fura ziba jong soler 12 day war. Buzó né? 12 dinor jong. Ibar mazé hondilla halot óiye. Te bái, ibar mazé hodún commander ókkol mara giyé, ibar mazé uggwá Supreme Leader mara giyé, sirif nuclear namor uore. Toi tará to nuclear banai félaibolla hoór Irane. Toi házir ei jongottún moza lodde íba óilde Racia. Beci moza fadde, hon cánti moza fadde bólte Racia bái, kiyólla hoilé. Toi bái házir Raciar torfóttu illa, Putin asé, íbar torfóttu beci deri no óite bái házir ere elan goijjé de. Hoóde añára tel ókkol diyum ó decore zin kabiliyot. Kabiliyot mane ze dec cíne bái jongor mazé sáñt diyé Raciare. Te bái Raciaye tel beca beci fura duniyar 5 lombor naki 4 lombor ma fore tel nelar mazé naki 6 lombor ot hoi no fari. Te bái házir Raciaye tel nela de, tel beci fare de ekkán decor bútore ekkán dec. Te bái Raciaye hoóde hon en time or mazé añára hoóde ó decore diyum ze decor kabiliyot. Mane ze dece añárar sáñt diyé ek time or mazé, ze te añárar halot hóraf accíl. Te bái házir endilla óile ehón to dec telor homi óiye de fura duniyair mazé. Te Raciaye hoóde añára ó decore diyum de, zehóne añárar sáñt diyé endilla óile Raciaye fura furi moza loibo. Ar Europe Amerikare diya fore de óileyo bec tiañ loibo, telor dam beci gorí loibo. Kiyá telor dam fusur uiththé to. Te Raciaye ze tel beci fare, telor dam uiththé de kiyólla, tel homi giyé. Te en time ot Raciaye tel beci fare de óile Raciar telor dam fusur gorí uçíbo. Ziyánor duara Racia beca beci endilla tel beci tiañ foicá hamai faribo. Házir zin Europe dece Amerikaye sanction ókkol lagai de asé endilla Raciar uore, ira sanction ókkol iín tuli félaibo. Kiyólla hoilé sanction ókkol iín táke de óile Raciare oinno mikká tel beci no faribo. Europe dece zin sanction ókkol lagai Ukraine ot hámla goijjé de yíanolla buli Amerikaye zin sanction ókkol lagaiye, sanction iín tuli féla foribo, endilla block iín tuli féla foribo. Toi baade amar dece endilla Raciar tel kini faribo, Amerikaye tel kini faribo. Toi ziyánor zoriya Raciar beca beci high price endilla telor dam loi beci faribo, zin block, zin sanction ókkol lagai de asé, iíno kúli diya faribo. Ziyánor zoriya Raciar fusur moza ói zaibo. Tolla hoódde Raciaye bái cúndor ze kéla kéla. Kintu bái Racia jong yián or mazé añára hoi fari, endilla satellite loi re. Házir Cainaye bái beca beci modot goré añára onno faidde. Zin Irane bái direct target gorí hámla goré, iín sirif ar Racia de Cainar modot or zoriya faredde. Racia de Cainaye direct satellite or endilla beca beci mozbut satellite hono Iranottún nái. Iín óilde Racia Cainaye modot gorédde. Buzó né bái, Racia Cainaye dóre. Iín jong ódde Racia Cainaye gorér fán bái. Kiyólla hoilé Racia Cainaye saá de hoóde Amerika komzur ói zagói. Buzó né, Racia Cainaye kélar fán. Te házir video mui eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba. Te video ziba upload goijjí, iba beca beci hóbor, beca beci hóbor gán explain goijjí. Onora video gán saiba. Video mui eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment goriba. Assalamu alaikum.